Video no paithak jora naina bagui koyo tamo hingke o video chikon sapano kwbangma no swrwngmung manane tabungni jorao bebak no mano phiya kubui hamjaknai borok manya jebo khabai hamjaknai borok hingke tabungni jorao kabui no ma tongo awo obono kubui langmani puila hamjakma khe kubui no ongo haifano abo jora hamya tai tatal borok bai ongo puitu kaisa belai no uanama misingjak borok rok langmo je manmani abo puitu ni bagui no mano tai langmao je komajakmani bo puitu ni bagui no komao nasingnai bono nasingo je kubui khabai hamjaknai tekto manphano jara siring sarang tongnai borokni tekto belai no kobang ongo jora hamya phaimani kaham no tamo hingke aroni bisingtwi no chwng kaisa swrwngmung mano tabungni jorao borok rokni thani bebak no tongo je kwrwi abo hingke borok no borom khaimani kebono waisasuk bwkhabai hamjagui naidi bono yakarwi kwthang tongnani belai no kuthuk ongo o swngcharo mungni tekto tongo kaisa hingke nono belai no tekte khainai tei kaisa hingke nono slai rwnai bisi kok sanai tei bisi jolijaknai bwrwi rokni thani kuno naisilema kwrwi bongni aro tongnai abo hingke paiphlaiya hamjakma hada hamjakya abola ang saimanya tubo nini mung khanake tabu phono bwkha kwli phaio agio kwlima haino ani sakni slai phono hamjago nono hunugui simisi mania anio hamjakma tabu phano hamjagui tongkho hakchalo tongtwtwi phano ao norok okok thairok no khana dogjak kana hinui ang kha khaio tongmung no video no naitongkhe like kaisa subscribe kaisa share khai kalangdi comment khai sadi bahai nangjak kha।